Pradyot Kishore, nwng bwswk sika? Ang swngna muchungo nono. Nwng tei kaisa kok sao bo. Tahai chini choice, chini choice no, chini choice hwnkha khe kwtal rajyo swnamnani ADC elaka no. Hwnkhe nwng chini choice no se nwng khe swbaio. Tabuk khe nwng chini choice hinwi tongo, nini choice tamo? Bini choice tamo? Bini choice bo bono swngdi. Norok pal pal swngdi bono, norok se swngya kwsa. Pradyot Kishore, TSP ni leader Chittaranjan no tam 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 sawi kok khwnariwi bail khlai twlangwi alliance wnglaiwi thangkha. Thamani yagulo ADC sorkar phaikha. ADC sorkar phaimale o ang khud bektigoto Kalyanpur district ni tabuk bo wngkha secretary Tipra Mothani tongmung tabuk bo elakani bororok Tipra Mothani bororok aphuru ano hinsa nangjagwi jolijagwi chajakya wngwi tamo wngjakha mane norkha borok ano. Saitongma norok ang tam tam hinwi sajak rok kwbangma bwskango rogo agibo tabukbo. Hwnkhe aboni bagwino borok ano chajakya wngwi norkhana. Ang haiphano aphuru kha thwiliya strong khlaiwi teisa ang kunu digi thangya tong tongkha. Hwnkhe tabuk wngkha ang nukha ano normani pap da nangkha nangya. Tabuk slowly, slowly, slowly break down wngwi tongo. Break bo wng thanai. Break wng sugwi thanai. Abo bini abo naharmung hamya. Pradyot Kishore ni abo naharmung hamya. Bo siya se kwlaio. Hindi, English manma baiya. Aboni swkang okhor se nango, okhor. Okhor bai se. Hwnkhe ang tabuk tei thisa kok sanai. Bini kokno sanai, bo miya da swkango buro bo kaisa kok samani. Bo sao je Tiprasa rok kai hani bwsa bo. Hwnkhe o swngcharni tai bebak manwi su je tei onyo dopha kai, onyo borok kai, borok kai hani ya da. Hwnkhe bo bahai khe saka je Tiprasa rok jimi oro hani bwsa, tai onyo borok rok kai, tai onyo jat rok kai, borok kai, borok kai tam bai achai phaikha. Borok khe tamni swnamjakha. Bo ekdom wrong wrong kok mang sai tongo. Bini brain bo, bo aro tei kisa kok tam saka, bo aro Tiprasa rokno bo hamjakya hinwi sai tongo aro norokno bo jaga o phemlogwi tongo. Tei thaisa kok tam saka bo jaga. Dabi, tabuk khe dabi, chini choice si pu bo jaga miya sai, chini choice, chini choice, hai, chini choice hwnkhe chwng ba agi o Tipraland se nango, Tipraland nango mane new state nango ADC no. ADC elaka no kwtal rajyo swnamnani naio. Chwng abono nango. Hwnkhe chwng kwtal rajyo swnamnani hinwi dol swnamwi je jagao samung tang tongphuru khe nwng chini dolno tam khlaikha. Tabuk nwng aphuru khe puila chwng hai phuru khe nwng chini kok khnanai hinwi sao. Tabuk nwng tam chini kok naliya. Tabuk chwng khe nini kok mang nawi thanai. Nwng khe tamo aswk, nwng khe bwswk sika ba? Pradyot Kishore, nwng khe bwswk sika? Ang swngna muchungo nono. Nwng tei kaisa kok sao bo. Tahai chini choice, chini choice no, chini choice hwnkha khe kwtal rajyo swnamnani ADC elaka no. Hwnkhe nwng chini choice no se nwng khe swbaio. Tabuk khe nwng chini choice hinwi tongo, nini choice tamo? Bini choice tamo? Bini choice bo bono swngdi. Norok pal pal swngdi bono, norok se swngya kwsa. Tai kaisa kok. Ang bui haiya, ang onyo borok haiya.